Kuyamano sana abamintu kurwase media asogo tonyoreri bogato kwanira abantu baitu itanga ni goto kuru kurangeria asistanza chonsi itotiga gosaba na gosabira nasenga kibuneye kiagera mangara muna na kwandira sebukunga yatatokea yekiraba pasta bara bwatu tubasabira ni mono na eria kabere mboli abapasta baito abafada n'abantu bonse bokurandie nchi toyarigereria manganaya na kuyakwana samaskania manene baria baminto buno oli okwana kuri Nyeri omoske akibisho muheria atu ara maskani asikanza kinde nari na into turabasike lakini amaskani ise kobora na into bara tobore ukiese bare tosigete kanza yeto ya Catholic mono lakini nero yegere gosikachikanza kinde nari turabinyomo n'abantabamo otherwise also yakotebanga bari bakore bikone n'abantu bago stage manage n'abantu bago fake nonya na batura kubuli na ibora politiki bunge kiyo sa Maria mu Magdalena ose Magdalena mu Maria mu ngena Yesu nabokera kokongere igokero mundo tiga kole kiriye nete eserikali etorende twensi kitoko kole bikone etorende na barabuki bago saba bago kole biseta katibu eserikali yabarende twensi n'aba Kenya twensi n'aba Kristo kero monte go kole mbere mu korengana na ufunuo erikwa iwe igo asamangana amakenzi egenta kortene kebemono igatoya serikali riboga ebugati manyanga amangana yona kia asamagosa ari onyababa omonchirisa Ezekiel obo maene mborokane elinde bali patabwati kemwa batwaro busubole nuyore nama mocha bune na nje kumechukwe na makenzi na mojake nere lichi control la mugambi lakini ntebese kubanga amangana yago tumeka bono sieka chikanisa korage ntugete yaya emereme yento yana toka yakora nebi konento bikole nebanguru echera paka to bikole poro na sira nechera ba korte kurwa echinyoro chikabutoka emerange kaiboka igaba pasta ba minto timo bano bwoba toka ende motu asokorani nechinguru china na moto kuya mono sa